maintenant on va écouter scène 3. Alors, scène 3, ma fâche rire une phrase, bas. Elle dit, l'a m'smaha. Ou bad kéda, andena, okay, un courriel, mail. On va écouter, laisse-moi lire. Page 51, scène 3. Deux jours après. Ah, on a un message de Claudia et de Jérôme. Très bien. Ils ont un message de Claudia et Jérôme. Alors, Claudia et Jérôme, ce sont leurs amis. Astekaom. Marwa, vous pouvez lire? Salut les amis. Ça y est, Oui. nous sommes dans notre nouvelle maison à Monte-Carlo. Là, mon Dans caillou. Mon caillou. Montcaillou. Dans les Pyrénées. Les Pyrénées. Pyrénées. Voulez-vous venir découvrir? Découvrir Découvrir la région. région, la région. La région. Vous êtes les bienvenus. Bienvenue. Bienvenue. Et Julie, En juillet. en juillet, au honnête, Août. haute, Août. août, business, Non, Claudia. l'S مش بنطقه بتاع البلوريال، Bise, vise. لا، bise, vise، vise. OK. Claudia et Claudia Jérôme. et Jean. Très bien. Ça y est, c'est une expression بنقولها بمعنى مثلا انا لما بقول لكم تكونوا بتعملوا اكزرسيس بقول ممكن اقول لكم سي بون يعني تمام خلصته او ممكن اقول لكم سا يي يعني سي بون يعني تمام يعني خلاص بالمعنى ده. سا يي وسي بون زيهم زي بعض الاثنين ممكن تيجي في صيغه سؤال زي ما انا بقولها لكم وانتوا بتعملوا لي اكزرسيس. سي كلير؟ Oui, c'est clair. كنت عايز اسال سؤال، الاجريك ليها قاعده ولا هي ليها قاعده بس ناخدها معينه؟ في الا 2 برونو اجريك و اون سو سون دي برونو بيجوا مكان حاجات معينه هنعرفها قدام شويه. اوكي. بالنسبه اون ا ان ميساج دي كلوديا اي دو جيرومي لي دي اي دي جيروم ليه دو و دو؟ او يعني فاش كان يقول كلوديا اي جيرومي جيروم؟ لا احنا هنا دو بمعنى ايه؟ دو بمعنى from. We have a message from Claudia and from Jerome. دو بتيجي بمعنى from وبتيجي بمعاني اخرى تانية. دي احد استعمالات دو انها تيجي بمعنى from قبل نو بروبر. بس هي مساج واحدة مش تو مش دو لا فهي لا بس دي كده مش دو دي مش دو دي مش دو اللي هو الرقم اتنين دو الرقم اتنين انا اقصد كده هي مع هي مساج من كلوديا ومساج تانية من جيروم ولا هي يعني ده انا فاهمه كده المعنى ان هي تو مسجز بس هي الصح ان هي ممكن مسج نقول واحده من هي فعلا هي مسج واحده كنا ممكن نقول انا مساج دو كلوديا اي جيروم او ممكن نقول دو كلوديا اي دو جيروم يعني المسج جاي من عندهم هما الاثنين يعني جاي من عند ده وجاي من عند ده يعني ممكن تتقال كده يعني ممكن تتقال كده اوكي طب هي ممكن نعمل دو اي اس وتبقى كلوديا اي جيروم لا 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 مش هتبقى دي او اس انت قصدك نحطها في البلوريال يعني ونضم الاثنين دول مع بعض لا ما ينفعش لان دي اللي هي الدي او اس دي ما بيجيش وراها نون بروبر بيجي وراها نون كومان لكن الدي او لوحدها دي بيجي وراها نون بروبر اسم عالم داكو Nous sommes dans notre nouvelle maison de Montcaillou, dans les Pyrénées. Les Pyrénées, c'est une région dans le sud de la France. Okay? Voulez-vous venir découvrir la région? Vous êtes les bienvenus. Okay? En juillet ou en août, bise, les kisses, Obolette, yani, Claudia et Jérôme. La question, lisez le message. Imaginez le dialogue entre Bertrand et Fanny. هما كانوا بيتخانقوا يروحوا فين؟ جوه فرنسا، فكرة إنهم يسافروا بره فرنسا دي خلاص علوها وقالوا اون غيست اون فرانس باسكو نوتر في اي اون فرانس.
ils ont décidé tous les deux d'aller à Arcachon. Ensuite, il y a eu le problème du chien. Okay? Où est-ce qu'ils vont laisser leur chien? Okay? Donc, ils ont commencé à se disputer à qui ils vont laisser leur chien. Maintenant, leur ami vient de leur envoyer un message. Il les invite à aller chez eux à Moncayou. Et à ce moment-là, le Moncayou. Moncayou dit le Medina. Il y a le Pyrénées. منطقة البيريني. فالمشكلة بتاعتهم مفروض انها اتحلت. خلاص هيقدروا يروحوا جوه فرنسا وفي نفس الوقت مشكلة الكلب اتحلت. لان هما المكان اللي كانوا رايحينه جوه فرنسا يبخن بالي الشيان. مش احكاشون يبخن بالي الشيان. وسيستي البروبلم وفات. هو ده كان المشكلة. كل البروبلم يغزولي. يبوف لبخندر افكو. ممكن ياخدوا معاهم. فحنتصور الديالوج ما بينهم هيبقى ازاي. ممكن اقوله لكم بالعربي وانتوا تحاولوا ترجموه. يعني ممكن واحد يقول للتاني خلاص مشكلتنا اتحلت. مشكلتنا برضو استعملنا adjective possessive. ممكن ناخد الكلب بتاعنا معانا. فبرضو adjective possessive. لأن أصدقائنا بيعزمونا في بيتهم. برضو adjective possessive. يعني أربع adjective possessive. فممكن ديالوج فيه كات فراز ماكسيموم. أربع جمل. فهنعمله كديالوج ونبعته par message. On commence. Voilà, notre problème est résolu. Comment, Bertrand? Claudia et Jérôme nous invitent à visiter Moncayou dans les Pyrénées. Fanny, c'est super. Ok, très bien. Comment que nous avons dans leur maison à Moncayou? Dalia? Fanny, super, notre problème est résolu. Bertrand, oui, on peut prendre notre chien avec nous et avant à nos amis. عايزه تقولي ايه هنا الجزء ده؟ عايزه اقول ان احنا ممكن ناخد الكلب معانا ونروح لاصحابنا. On peut prendre notre chien avec nous et قلنا on peut prendre تاني فيرب هنا محطوط في الانفينيتيف يبقى تاني فيرب هنا يجي في الانفينيتيف. وبنقول allez, اوكي؟ okay? allez chez nos amis. Okay. D'accord. Nahla, quelle belle invitation. Notre ami, nos amis, on m'a tenu. Claudia et Jérôme ont résolu notre problème. Ok, problème E. Nous pouvons aller en août. Ok, d'accord. Ahmed, notre problème est résolu. Nos amis nous invite chez eux, en dorme, chez eux. Donc, on peut prendre, mais apprendre. Apprendre, en italien. Prendre, on a un adjectif possessif, notre chien. C'est très joli, yani. C'est très bien. Oui. Là, joli, yani, gamin. Là, on dit, c'est très bien. It's very well, مثلا. سي تري بيان. طيب هو احنا ليه حطينا فيرب ات مع ريزوليو؟ المفروض في ايه هنا؟ انت ما كنتش حاطه. انا مش حاطه بس هو ليه ات اصلا دي مش افوار يعني. ليه مش افوار؟ لان ريزوليو هنا ده ادجكتيف. ريزوليو ها. والادجكتيف بيجي ورا ات مش بيجي ورا افوار. افوار بيجي وراها النون نونز. هو ده مش باسي كومبوزي؟ لا مش باسي كومبوزي ده ادجكتيف. Participe passé. Il y a un adjectif participe passé. Le verbe résoudre. Verbe résoudre. Résolu de le participe passé بتاع verbe résoudre. لما بنيجي ندور على les adjectifs الصفات لما ما بنلاقيش صفة لمعنى معين بناخدها من participe passé بتاع الverb. لو كان عندنا كلمة تانية كadjectif كنا ما خدناهاش من verbe résoudre. كانت هتبقى كلمة adjectif زي بال وبو جولي وهكذا. لكن احنا عشان ما عندناش كلمة بتدينا معنى محلول او محلولة. اوكي؟ فبناخد les adjectifs بناخدهم من الparticipe passé وبيبقوا في الحالة دي adjectif ما بيبقوش verb. يعني هنا ده مش verb عشان جاي ورا verb at. لا. يعني هي مش مشكلتنا اتحلت. بس
هنا هنا لا مش تحلت، هنا مشكلتنا محلولة ريزولي. سين 4 transcrivez la fin du dialogue. Le dialogue بيبتدي كده: N'oublie pas de composter ton billet. انا هشرح لكم بس يعني composter، وبعدين نسمع الاوديو وهتكتبوا. اوكي، كانها ديكتي. شايفين الجهاز ده؟ الجهاز ده ان فرانس، لما بقطع تذكرة قطر في فرنسا قبل ما بطلع القطر بروح احطها في الجهاز ده. لو ما حطيتهاش في الجهاز ده التيكت اللي انا اشتريته بتاع القطر ما بيبقاش فاليد، ما بيبقاش فاليد صالح بالظبط، ما بيبقاش صالح. لازم اروح احطه في المكنه دي، المكنه دي بتختمه يبقى صالح. العمليه دي اسمها كومبوستي، كومبوستي ام بي. اوكي، كومبوستي ام بي ان انا بحطه سيت ماشينا كومبوستي لي بي. اون فا ايكوتي فاني بتكلم كارولين، ال بارلا سافي، ال بارلا كارولين، لوي دي نوبلي با دو كومبوستي تون بي، ما تنسيش انك تو كومبوست لو بي. عشان في ناس كتير بيشتروا تذاكر ويطلعوا القطر على طول ما يبقاش صالح، بيدفعوا عليه غرامه جوه القطر. باج 51 سين 4 لو 1er اوت ا لا غار. N'oublie pas de composter ton billet. Non, maman. Tu as bien noté notre adresse chez Claudia et Jérôme. Oui, papa, c'est noté. Tu n'as pas un changement de train? Si, à Lyon. Alors, n'oublie pas de changer de train. Mais non, maman. Et fais attention à ta valise. Maman, s'il te plaît, j'ai 16 ans. Je ne suis pas un bébé. Si, tu es toujours mon bébé. Allez, bonnes vacances, ma chérie. Bonnes vacances à vous aussi. Très bien, donc voilà, c'est bon. Je vais vous mettre la transcription ici pour corriger. Voilà, cette partie, voilà, ici. Donc, faites corriger vos fautes. Sallahu akhtakum. Et s'il y a un mot que vous n'avez pas compris, dites-le moi. Alors, fiquez-moi, un filtouache ou l'oul. Hawa il far ben oui ou si. Très bien. Donc, on a dit le A1, mais on a dit le A1. C'est le mot oui, mais le rad à la question est le nafi. Ok. لو السؤال انا بسالك سؤال والسؤال ده فيه نيجاسيون، اوكي، وانت عايزه تردي بوي بدل ما تقولي وي تقولي سي. لو عايزه اقول نو نو ما فيش مشكله. كاسكو سا في دير alors n'oublie pas de changer de train. N'oublie pas. N'oublie pas يعني ما تنسيش، verbe oublier. N'oublie pas de changer de train، ما تنسيش تغيري قطر. هما في نص السكة هتغير، هتضطر تغير قطر، فبتقول لها alors n'oublie pas de changer de train. بتقول لها هنا tu n'as pas un changement de train، ما عندكش تغيير. changement يعني تغيير، changer يعني يغير، ده le nom ده le verbe. tu n'as pas un changement de train، ما عندكش تغيير قطر. فبتقول لها si à Lyon، يعني si يعني بلا في العربي، بلا à Lyon. Lyon dit c'est une ville, Medina s'appelle Lyon. Abdullah alors بمعنى et donc زي اذن، بتيجي بمعنى كتير بس في الكونتكست هنا بمعنى اذن. لا تنسي تغيير القطار. Fais attention à ta valise. Valise les chantes. Chantes de safar. هو ليه حط عليه هنا في بالضم الجمله قبل الاخيره؟ C'est une façon de parler. Allez, يعني زي ما بنقول بالعربي يلا، يلا أجازة سعيدة، زي ما بنقول يلا كده بالعربي. أوكي، أنا أظن مش حطها في الانفينيتيف يعني. هنا أصلا جاية كأنها مش فوفوامون، كأنها امبيراتيف، كأنها أمر. فدي اكسبريشن زي ما بنقول يلا. يعني هي الاكسبريشن بتاعها بيجي بالشكل ده، ما اكتبش عليه بالشكل ده بالظبط. اللي هي اللي يقابلها في العامية المصرية يلا. يلا أجازة سعيدة. Allez, bonnes vacances. سامح. C'est bon. Tout le monde a fini ici la correction et tout. Fini. Expliquer يعني نشرح أو نفسر. Pourquoi الرد parce que. Why ou because. Tu es en retard. Pourquoi est-ce que tu arrives à 10 heures? Parce que j'ai eu un problème.
أو j'arrive à 10 heures parce que فبارسك هنا بمعنى because لأن okay, باللغة العربية son rythme intonation المفروض نحن نفرق ما بين ال B وال V وال F في السماء على كل page 51 son rythme intonation exercice 1 les sons B V F cochez le son que vous entendez il va مفروض نحن نقول B ولا V ولا F بتقولها بطريقة دي كفونيتيك B, V, F ok, on commence avec Marwa il va هتبقى V ok à Faro Dalia F très bien en bateau Nahla B ok ils font Hajar F okay. Du vélo Ahmed V okay. Bourgogne C'est beau Ton billet Ta valise Tu viens En forme الثلاث حروف دول ممكن يتشابهوا في التليفون في التليفون الانترلوكيتور لو انتم بتكلموه ما بيبقاش سامع الحرف هو ايه فبندي اكزامبل للحرف يعني زي مثلا نقول بي كم بيبي مثلا بالانجلش بنقول مثلا بي لايك بول فدايما بنقول كده كم هي زي لايك like بالانجلش فبي كم بيبي في كم فيلو اف كم باي اكزامبل فابيان وهكذا les sons, n'est-ce pas? Page 51, exercice 2. Les sons B et V. Après le concert. Quelle voix! Bravo! C'est beau! C'est bien! Je reviens. Et vous? Votre avis? Mon avis? C'est bizarre. Et vos amis? Que font-ils? Ils vont au concert? Non. On les voit dans les boîtes de nuit. Ok, les boîtes de nuit, soudain, les boîtes de nuit, les boîtes de nuit, discothèque. Ben ou une boîte, une box, Alba. Donc là, soudain, une société, société, une cherka, ou entreprise. Là, quand on parle une boîte de nuit, quand il va, il y a une traduction littérale, Alba Tlil, une boîte. De nuit, maqsoud biha une discothèque. C'est clair? Oui, c'est clair. Ok, c'est oui, clair. Ok, donc voilà, ça sera tout pour aujourd'hui. Donc voilà, je vous souhaite une bonne fin de soirée et à la prochaine, Inch'Allah. Les deux parties, c'est très important de les lire. Mohamed Geddan, le week-end rouge en France, dans le week-end, le 31 août, dans tout le France, peut-être la gaza, le week-end là. Fa'iqrou, la culture générale, Mohamed Likoum. وبرضو لي فواياج ان فرانس هنا لا اس ان سي اف دا يعني سوسيتي ناسيونال دي شومان فير الشركه الوطنيه للسكه الحديد تاع فرنسا اقروا الحاجات دي دي مهمه كفوكابولير وككولتور جينيرال اوكي فمهمه يعني داكور مره ان شاء الله نبتدي لسون 6 نتكلم عن كل ما يتعلق بالاكل والوجبات وهكذا اوكي Très bien. Okay. Allez, okay, bonne soirée et à la prochaine. Bonne soirée. Au revoir.